Yazi le foni wena baby. Baby. Ndiyenze yani khona i-outamam eyenza ifoni kuthiwa uvo. Ndisekuvo. Koka iintambo ezi zona. Hayi, jo, u-red and white lo, negative, positive, so ilanwani si-speed dial. That's why ndikwazi ukufonela uze ngongoku, uyalona? Nyhani? Yile foni. Hayi wethu, ufuna ndikuthekelele yakwatemu ye-19 rand, isithandwa sam, ungade ujingisa iintambo zawutshoka. But jo, outam ndivakele u-32 gig. Uyabona le 32 gig yo-memory card yakwazi ufowuna i-airtime, ifone kuphela i-airtime ye-SIM card, but ingenele kule memory card. Yho, hayi baby, mna into endiyivuyelayo qha mna, sithandwa sam, inye, kokuba ubuyele ezingqondweni Ne? zakho. Uyayazi indlela endikuthanda ngayo kaloku mna. Ndikuthanda i-long walk to freedom. Dan Mandela. Kaze ndithi madi. Ah, singahaba yima. Ke rhathi, kanti ubungandikhumbuli? Hayi, ndiyakhumbula namo, ndiqala into kunayo yayatshisa fonini, yazi. Kuyatshisa, ndiyava. Khame ngolala fonini, khame uthe mbukela i-sugar mama. Yhu baby, uyayazi kaloku mos into esidibanisayo i-sugar mama, ndibukela Thanda yena. Ndiyayibona into zam ke, ndiyatshama. Ndiyabona, sithandwa sam. Yho, hayi, ndiyakubona, sithandwa sam, le nto ndichameke kangaka nguwe. Hayi, ndiyatshama, abantu baninzi yabona nangoku ngani ndiyabila, nawe uyabila ne. Yhu baby, ngase Ndim kungacima lilanga, ndim sana. Ndingakhululi na, mntu wam, sike siphole. Ncamo layo mani, balile u-sugar mama Mary pa buyini. Nyhani? Buyini. Hayi, ungcamisile, uphinde wabuya. I wonder vela apha elaa gintsa, ligintsa kaloku laa Mary, Hayi. atsho ngomntana. Ngathi uzotsho kalokhanye nosiyabhetshe bayakwazi una nje imali obesiyo kasubamba sona. Hayi bo, ndiyakhumbula kaloku, rhadi wam. Hayi, napho nini, jonga la picture zifota la mina bofona mnyakwayo u-slide yenze leyo uvolo awutam yakwajonga ngokufona yam yi-Samsung, but jo, yiNokia apha phezulu uvolo. Yho, hayi baby, hayi sana, iyabhida nale fowuni yakho. Ngathi iyakhala yim. Hallo, okay, sure, yeah, sure, thank you, very good boys. Oh, pizza, pizza. Okay, sithandwa sam. Pizza. Oh, not pizza, pizza. Ha! Yo! Yo! Okay. Come, baby. Baby. Ngadifikile Baby wethu, bengekhona sidingo sapizza baby, ubunosutyem nabona xa ulambileyo. Anqaba yima. Rhadi. Yima, but ndithini? Ithe baby, curry and baking powder. Mild and spicy, baby wam, I hope yiyo ke. Mild and spicy. Ayi, ndiyitye nye mna, ndityele ne-mild and spicy, sithandwa sam. What and spice ne? Eh. Jonga. Khawuleza ubuye, Wena khawuleza, ungakhabula ntsiko. khawuleza, khawuleza. Hey, mayela. Andifuna wena. Yajonga. Khawuleza. Ndithe ndiduma ubusukubonga wena. Rhadebe ndebe ndizombini mtimbu. Khawuleza, bhungane wam. Safika qala umbheka ugazi ubalekile, ugazi ubalekile, umbheka ugazi ubalekile. Bebethi sasala mara safika qala umbheka ugazi. Phoswa inyama mna, kodwa ke akunamsebenzi. Imali, imali, money is money, utsho noRamaphosa, money is money. Ya, andlinda lo mfo. Hayi mani, wena mani, tyhini. Eh. Phina. Hayi man, xolo, xolo mamhlekazi, man, xolo. Sukwenza into engekhoyo man. Xolo mamhlekazi. Ah, sundiqhela. Xolo mamhlekazi. Tyhini Thixo. Unjani hlobo? Akho nto mani. No, siyaphila. Ewe, ngikhohlela nginye mani, Rhadebe. Khame ndivuthulule mani. Ncane waste mani, Rhadebe. Ewule. Ewe, man. Hayi mani, ndifuna uncede manje mani, phathaphatha phaa ebhokisini yam mntakwethu mani, ikhona Oh. into ezihlelene ezenyukile. Zinto zenu jo, kufanele element. Hayi man, thini Rhadebe, ungathi undibize ngaphi kanti undibizele ukulungiselela mbani? Hayi, Kuba man. uxakile wena. Ah, sicela ungaphaphi mntakwethu, yabo, because ezinye izinto zakuhedisa ngam. So ndingxolela, so ndibamba, sosondela, ndilandele qha wena ulungiselelo mbani. Hayi, ndizakulandela, man. Ya. Hayi, enye into wena endinazingela sikonye kakhonje. Hayi. Enye into kaloku mna ne endenza ixhala. Eh. Ndakhe ndawa third floor phaa Eskom ndenza umbani. Hayi suka. Yadubula ibhozo danya. Hey, kodwa hathebe. Ayohlala kumhlanje. Hayi suka, into uhlekisa nje. Hayi suka, ligwala mani Rhadebe mani. Tyhini, yima, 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 yima apha emnyango, Rhadebe. Hayi, sibona wena. Awungena. Engasoze ndingene, jonga. Yabona phaa i-second break yam. Into phaa. Hayi, ndawungena mna Rhadebe, into ezincinci ndakubonisa Hayi, ulive. ndifuna wena ungene kakade. Ndakubonisa i-neutral no-live, Rhadebe. Okay. Yima apha emnyango wena, ndizawungena, ndizawungena. Sure. Masimpika uslim ever nasikhathi phezu kwemishini. Banana banana jona mnyathelo usathana tumininivu yekanana dlalela feri yosathana. Story time ubaselekile jaskizo ubaplakile suka mama ngokubuyile malume uqumbele petrate buliuqumbile umezo ubashekishile leta kabi uyikrazulile khangela udano kebalekile. Akho kwamakhulu nje la. Ke wena. Avuya muntu umbona umakhulu wakho nantsi. Awu! Jonga hayi, umbonile kahle. Umakhulu wakho ndithanda into yenzele uba xa ndifika apha nantsi kakhawulezanga kwangowanga. Yintoni? Ye mntaka tata. Uthi ngumakhulu otheni lo ebelapha unuka iperfume yabantu abangamadoda. Yemadoda, yesisi. Hey, awuyandixaka. Yesisi ukhalazela yonke into eKapa. Yonke into eKapa sisi uyayikhalazela. Ukhalaza nevumba eli lexhegwazana. Hayi mntakasekhaya, ha sisi. And hlukana nongena iinto zam. Ngumakhulu kaBaby lo wamvile mos. Esithi ufuna umntu wam. Makhulu kaBaby. Sasuqala nini wena ubona umakhulu? Qala namhlanje ungena phi wena? Shi. Hayi ke sisimama. Jonga ke wena uyabhanxa wena. Uzulumkele ungabi ngitholotholo because akho kwaloo nto apha koomakhulu apha. Uqala nini uba nomakhulu wena? Ndithe kuwe ndiqala namhlanje. Mtshana. Mamela apha uyabhanxa. Ndiyakuxelela. Phezu kweqhinga lo. Nantsika. Shi. Kanti nifuna ntoni endabeni zam mane mtshana, eh? Nifuna ntoni endabeni zam? Sisi? Ha-a man, ha-a. Jonga apha mtshana. Ngumakhulu kaBaby. Luthando lwam nomntu wam eli salulungena. Xa lutshisa amalangabe luvutha bhe, sanutshiseka nani. Uyaqonda? Please, ndiyayicela ma. Tyhini Thixo. Yho. Hayi mntaka tata ndiyazi kwaze kwakhala nyonini kuwe. Mntu wam, mntakasekhaya. bathi kukho into phezu kwayo. Mtshana. Uyaqonda? Ndifuna ke uyoba phezu kwam. Uyaqonda? Senzela loo nto ayi-top notch. Ndiyaxela. Top notch isidaba sam. Hawu, afambele, masiyabo. Siyabo, madalisi. Hawu, masiyabo, ingane. Tibita. Hambe, mntwana. Oh, Tibita. Hambe, Ay, mntwana. top notch, Oh, ay, uyava? top notch. Uyava? Top notch, Uyava? top notch. Mamela. To, to, Uyava? to, to. De. Yema. Hop! Ah! Dala ndisithi intlambo zaliwene. Ntoni? What? What? Amakame mani wena mani. Hadebe, What? Hadebe uthe mandizokulungiselela umbane yintoni? Nanku umbane bendithetha ngawo. Hayi, mani. Kulowo. Ntoni? Jonga, andiyenzi after 9. Ndandithe nanku uMasixole. Ndikubambe apho umncinci khona. How do you like this? Eh? Avula Hadebe mani. Mani wena kwathini? Thatha nanku umbane. Hadebe yintoni le nto Bathi tata Jesu tata. Ndiwunikezile impilo yam. Ndaphula icango ke sibetha zivu semeza. Nina nimazi usem. Avula mani. Fondini. Sibane fondini. Nanku umbane ulungise apha. Hayi, mani. Kabuyumva mani wena mani. Ufuna ntoni apha kum? Ndandithe after 9 zakuphathela uMasixole. Nanku uMasixole ke. Hayi, hayi kuphathisa lona Hadebe. Thatha boy, nazi iintanga zakho kodini. Thatha kodini. Hadebe! Hadebe ndiyafa! Ndiyafa Hadebe! Ingathi mamela umculo boy. Do that again. Bathi thatha Jesu, mthathe. Jonga precious. Sithandwa sam. Whatever you are, I'm not what you are. Yeah. Nangu Masixole, ndandiyithethile le nto. That when days are dark, friends are two, boy. Nani bayithungo. Ewunikezile impilo yam. Thatha Jesu thatha. Ngiwunikezile impilo yami. Ndiyafa! Ndiyaphela kunosisi! Jesu thatha. Oh, baphila abantu! Ngiwunikeze. Yho, igatsi ngathi uzithengile. Hayi, hayi, hayi. Vula Hadebe! Hadebe! Masimpika Uslim ever naskart phezu kwemishini. Anana anana jona mnyathelo usathana tumininivu. Ninivu yekanana dlalela feri yosathana. Story time ubaselekile yasikizo ubaplakile suka mama ngokubuyile malume uqumbele iswekile phethu uliye uqumbile umezo ubashekishile ileta ka-B uyikrazulile khangela udano kebalekile. Ngathi bayaqhuba emani, kutheni ngathi kudixiwe nje apha? Yeke into yenkosi, ndicela uvule torho, bhuti. Tyhini hlo, usaqhuba umntana abantu usamgcine apha. Khawuvule, bhuti wam, khawuvule torho, ndiyacela. Kandivulele, bhuti mani, kudala ndikhwaza mani, kandivulele mnakwethu. Heyi, heyi, Ndiyacela. Ungubani ke ngoku wena? Kwenzeka ntoni ngoku apha? Yimi, bhuti, kandivulele mani, xandikwaphandle subuza. Ningobani, ningobani? Ndiyaphela, ndiyaphela mani, bhuti, ndiyaphela yho. Yho, heyi, heyi. Suka kum. Hayi, Suka heyi. kum, suka kum. Hayi, nifuna ntoni apha nina nobabini? Bhuti. Ndiyakwazi wena, ayinguwe lo wawuze kunantsika? Ewe, ndim kanye, ndim kanye, bhuti wam, ndim lo. Yintoni ke ngoku le niyenze endlini yam? Ndibizwa ngubhungane apha, ndimgqibele ephume yothatha ipizza, kwaseyawungena le pizza, nantsi ipizza ze nayo, andimazi ke ngokutshonephi. Khuluwa wam. Nenza nani ke ngoku endlini yam? Niyazi uba indlu yam le? Khuluwa wam, uRhadebe uthe mna mandizolungisa umbane apha, kanti uRhadebe ufuna mna ndidlale uphantsi naphezulu nalo sisi. Hayi khona. Beniwudlala phi apha endlini yam? Kake ndiwudlala. Khange senze nto, bhuti Yintoni? wam. Kwenzeka ntoni endlini yam? Undixelela. Urhadebe lo usitshixele apha, bhuti, urhadebe lo usitshixele Le ntwana apha. yasendlini. Undifowunele ngokwam apha, wandibiza uba mandize apha, ndicinga uba mna siya kwiValentines, kanti uzandiphathela le pizza, nantsi ipizza ikhala apha ecangkwam ke ngoku. Ipitsa mna. Yabona, hayi, jongani, cala nihambe. Undixelela mna nge-after 9, nge-after 10 andifuni i-toolbox yakho. Ye mani, fondini, ungubani wena? Nomo, ndimlungisele lo mbane uRhadebe, nomo andifuni, ndiyahamba, ndiyahamba. Ye madoda, yho, le ntwana yintoni le nto indenzela yona, madoda? Iyahamba, iyahamba, andizalani nakakhulu nayo futhi, iyahamba, iyahamba. Anana, anana, jona mnyathela usathana tumininivu yekanana dlalela feri yosathana. Story time ubaselekile yasikizo ubaplakile suka mama ngokubuyile malume uqumbele iswekile phethu urhadebe uliye uqumbile umezo ubashekishile ileta ka-B uyikrazulile khangela udano kebalekile. Olo! Olothando! Itheni le apha ngayo? Mpahla zam sisi. Bathane bo. Onke. Bhadlile ke leyasendlini, ndayazi. Oh! Ndithe ndakhutshwa apho okanye renovate. Kwethini, bhuti, eh? Yandigxotha. Kanye rena. Yazi wena, ndiyakuthanda wena. Ngugugugu. Although sidibanise umama sani, but thanda ingqondo yakho iphangalele. Bendiyazile uba imali yaselwandle awuyityanga wayisuyela entloko. Yintoni wena? Awusosilerhe. Thatha. Thatha, bhuti. Xhawula apho, bhotoni. Yadika wena. Yarenoveyitha ngone. Yinto loo nto, ndirenoveyitha nto? Oho, nxim. Usestinji nangoku. Ucima uyacela itshelete ne. Ah boy, nditya amaqhosha ebhatyam mna. Mna abantwana bathe nca kum, ndaziwa. Ndithanda mna. Everybody mna yandithanda. Hey, sundimoshela ikhethi apha, ndivalile apha. Uvalele ba. Uvalela bani ke ngoku? Ndikugxothile, hamba. Yandigxotha. Ndiyakuxelela. So ndikhuphela out ngoku gangway. Jonga ihlu, uzubuye ukhumbule mna nawe sidibaniswa ngumama, andinguye norhadebe ke mna ke. Nguwa. Ndinguguququ mna. Nguwa. Thatha. Kamandi, uyayazi, hamba, hamba, ndikugxothile. Undigxothele wena efowunini. Yinto le nto uyenzileyo apha? Njani? Abantu bafakileyo apha, ndikugxothile. Mamela. Ah! Mamela. Encim. So, yandigxotha permanent. No, it's fine.